Alfabetik sıraya göre üçerli gruplar halinde olacak. Sırası gelen ekip yarışma alanına gidecektir. İşaretle birlikte görevli personel tarafından kronometre tutulmaya başlanacak. Arazöz içinde olan personel iş güvenliği kurallarına uyarak dikkatli bir şekilde en son tabanca kaldı. Tabancayı da alın gençler. Tabanca kaldı. Tabancayı alın. Bravo arkadaşlar. Aferin. Haydi bizde. Bravo. Evet, bileyim ben. Dedim size. Umut yan sar istiyorsan. Az sen. Sonra yana dön. kaç oldu? Kaç dakika oldu? Bir orta buraya.